Halo guys, kembali lagi sama saya Rafael Langserta.com. Kita akan unboxing ini, kartu-kartu ini. Ini ada yang saya sudah buka. Yang pertama, Joe, Sun, Skov, Alpha. Dan kita buka yang ini. Kita kali ini buka dua aja ya guys. Rafaela, Argus, ya ini Argus ya, dan Yi Sun Shin, Harley, Johnson, Alucard, Hayabusa, Angel, Angel, Lin, Harley, Sun, Minotaur, Cyclops, Alucard, Lapu-Lapu. Nah, kita buka yang mana ya guys? Kita cip aja ya. Cip kembang kuncup, pilih mana yang mau dikuncup. Oh ini ya guys ya. Nah kita buka. Pertama, Balmond. Kedua, Colin. Ketiga, Cyclops lagi. Keempat, Saber. Kelima, Ruby, Natalia, Hylos, Johnson, Gatot Kaca, Joe, Alpha, Roger, Franco, Grok. Ini